Nie za jasny ten niebieski? Pozdrawiamy wszystkich kalamburowców. I kalamburowicze. Tu miał być. Po ilu latach przyjechałeś? To specjalnie na urodziny Kalamburu. 35 30, lat. słuchajcie. Z Kostaryki. I zmusiliśmy go, żeby przyjechał do Polski, bo dowiedział się, że są urodziny teatru to jest Kalambur. obowiązkowo. Obowiązkowo To jest dla kalamburowców. Pod serduszkiem mi aż tak coś Proszę pika. bardzo. 57. urodziny Teatru Kalambur. Kuźnicza. Zapraszamy. Gitara. Kalambur to całe moje życie. To jest miejsce, w którym się urodziłem. Gra słów, coś co stworzyli moi rodzice, swego rodzaju filozofia, sposób na życie, a jednocześnie kolebka teatru otwartego w Polsce, kolebka ludzi szeroko otwarto myślących. Jakby rodzice robili to od 57 roku, ja staram się to robić dalej od jakichś 15 lat, czyli promować wszelkiego rodzaju otwarte formy sztuki, jeżeli chodzi o muzykę, teatr, happening, performance, poezję. Także to jest ulica Kuźnicza, tutaj się urodził Kalambur. To jest kamienica kalamburowa, którą kiedyś mój ojciec zaskłotował, wszedł porynnie, wybił okno i założył teatr. Czym był Kalambur? Kuźnią wielorakich bardzo form działalności realizowanych przez młodych ludzi. Ten teatr istniał długo i tworzyło go kilka generacji. W związku z tym każda z tych grup ludzi, każde z pokoleń, bo takich pokoleń były tutaj minimum 3, miało już zupełnie inny świat. Oczywiście nie ma Kalambura bez Litwinca. Przedziwny oryginał. Fizyk, teoretyk, znający perfekt francuski, reżyser, pomysłodawca, przede wszystkim kreator. Byłem już, kiedy zakładałem Kalambur, nie studentem, ale młodym, najmłodszym asystentem na uniwersytecie. Nie ukrywam, że ja miałem wówczas świadomość mego ojca, socjalisty przedwojennego. I nagle jest coś skandalicznego, drodzy wrocławianie. Dzieje się w Europie najazd czołgów na Budapeszt. Trzeba się opowiedzieć, trzeba zaprotestować. No nie może być tak, żeby pod hasłem czerwonym odbywały się najazdy czołgów na ludzi pragnących wolności, sprawiedliwości i tak dalej. Czym tu się wypowiedzieć? Jest sposób. Pokazała to Polska ze wszystkich krajów Europy Środka. Pokazała to Polska ruchem Teatru Studenckich Satyry, STS. Najpierw w Warszawie, potem w Łodzi, Poznaniu i nareszcie we Wrocławiu. Założyliśmy kolejny teatr studencki. Tak zaczął się Kalambur z tej woli niezgody. Michaluk wymyślił to nazwijmy się Kalambur. I przez teorię języka poszukajmy prawdy. To znaczy można coś ukryć grą słów kalamburową, a powiedzieć prawdę. Jeśli tej prawdy nie można powiedzieć z strachu, że stanie się to, co powiedziałem, jak w Budapeszcie. Ci pierwsi wyszli po październiku, to jest początek lat, koniec 50., początek 60. Zupełnie inny kontekst. To jest w ogóle początek polskiego teatru niezależnego, teatru literackiego, teatru socrealistycznego. I te eksperymenty w dziedzinie kabaretu, a potem forsowanie współczesnej dramaturgii polskiej, chociażby prapremiera czy premiera, pierwsza w całości wystawiona Szewców tutaj, to był eksperyment na tamte czasy niezwykle istotny. Jeżeli chodzi o Szewców, to myśmy po prostu wykorzystali pewną nieuwagę władz i
i postawiliśmy w pewnym zakresie przed faktem dokonanym. To znaczy przedstawienie się odbyło i wtedy w pewnym momencie to było trochę za późno i niewygodnie władzom to po prostu zabraniać. I to się decyzja odbyła na najwyższym szczeblu. Łącznie z wizytą tutaj najwyższych czynników z KCEK zajmujących się sprawami kultury. To było dramatyczne, kiedy po 3 miesiącach prób, dzień i noc, dowiadujemy się, że spektakl nie uzyskał pozwolenia zagrania na festiwalu. Dopiero dzięki niezwykłej determinacji reżysera Hermana i naszego dyrektora Litwińca i ściągnięciu tutaj do Wrocławia czołowych przedstawicieli KCPZPR w osobie inteligentnego pana Kraśki, do którego się grało 3 godziny do pustej sali, po którym to uchylono drzwi i pan Kraśko powiedział: zawiadamiam, że jest to spektakl wybitny i do zobaczenia w Warszawie. To muszę powiedzieć, że miałam takie niesamowitą satysfakcję, ale powiedział, to jest spektakl niezmiernie niebezpieczny dla władz. Pierwsza moja rola, bo ja tu egzamin zdawałam do kalambura, ale pierwszą rolę to dostałam 7. dziwka czy 6. dziwka bossa w Szewcach Witkacego. Więc pomyślałam, że skoro wchodzę w drugiej części, był to epizod, dziwka tymczasowo obuta, no to mogę przyjść na przedstawienie w drugiej części. Od razu mnie nauczyli, że jednak przychodzi się przed przedstawieniem. Potem drugie przedstawienie, w którym zagrałam, to był Giubel Hazar. Również Włodzimierz Herman to reżyserował. Ja grałam w Świntusie Makabresku. No i doszliśmy do 3. generalnej i wtedy zobaczyłam, że przyjechały samochody z tego KW, samochody. Parę ich przyjechało i stwierdzili, że to przedstawienie nie może iść. I nigdy już nie poszło, ponieważ tam coś było o chińskiej zarazie, a wtedy żeśmy mieli dobre z Chińczykami stosunki, wobec czego od razu miałam zdjęte przedstawienie. No więc weszłam w samo jądro rzeczy. No dobra, no to są te schody, po których łaziłem jako taki mały bajtel, no łaziłem, to wszystko się wydawało takie wielkie, ogromne, a teraz to jest takie malutkie, maciupeńkie. No Teatr Kalambur, no słynny, legendarny Teatr Kalambur. Szkoda, że nie mamy w tej chwili do niego wejścia. Tak się czasy zmieniły, że kalamburowcy nie mogą wejść na scenę do Kalamburu. To jest jakaś paranoja. Jestem trochę wzruszony, ponieważ nie byłem na tej scenie chyba 8 lat. Natomiast no to jest moje całe dzieciństwo, no, po prostu Kalambur. Warte grosze dłubią w kieszeni. O, Ewa Dałkowska. Idę więc z mojego świata do was tu. Niosę wam z mojego świata barwę kwiatu. Sytuacja wyjątkowa w swoim rodzaju, może się już nigdy nie powtórzyć. No, ci ludzie się tutaj zjechali z całego świata, żeby przez ten jeden wieczór być ze sobą. Starzy kalamburowcy, sytuacja wyjątkowa. Z patrzących znów zapadamy się w stan oglądanych. Milczeć! Zbyt wiele rzekliśmy! Słuchajmy! Drugi etap to był etap w rytmie słońca. To był etap związany z już teatrem kontestacji, z teatrem stricte politycznym i z bardzo ożywioną wymianą z teatrami z zachodu, ale też i ze wschodu. I próba stworzenia teatru, który by nawiązywał do teatru stu, to znaczy do Spadania, do jednym tchem Raczaka, czyli do tej generacji teatrów kontestacji. Kto nas ogląda?
się zdaje, że jesteśmy sami. Pora powrócić do nie wiem. Powtórzyć obwoływanie strąconych bałwanów. Krnąbrne przestrzenie. Ogień, drzewo, kamień. Najwięcej pisałem rzeczy w tramwaju, to znaczy bardzo lubię, kiedy jest dużo ludzi i kiedy jest tłok i wszyscy gadają, krzyczą, a ja wtedy jestem sam ze sobą. I to pamiętam bardzo z Wrocławia. Medalistów na przykład, my medaliści, taka piosenka tutaj, hymn prawie, że kalambura, napisałem po wypadku, tu mam palec taki rozwalony, jechałem na pogotowie i mówiłem sobie, że my sobie to nigdy nie pozwolimy na krew, wspaniali jesteśmy. I tak napisałem, my medaliści, liści pełne piści, my medali rząd, bierzemy, wpinamy tu, bierzemy stąd. Myśmy objeździli przecież kawał świata dzięki temu, że byliśmy kalamburem. Byliśmy w Turcji na festiwalu, gdzie z Łysą Śpiewacką, Joneski. Tam doszli do wniosku miejscowi fundamentaliści, że my jesteśmy z komunistycznego kraju. Nie pozwolili nam wyładować dekoracji, a mimo wszystko kalambur zajął 3. miejsce na bardzo ważnym festiwalu. W Nancy byliśmy bardzo wysoko klasyfikowani, w Erlangen i w paru innych miejscach, których już nawet rany boskie nie pamiętam. No. Kiedym niedawno osiągnął dojrzałość, czego świadectwo dano mi do ręki. Wówczas na studiach zapytał ktoś śmiało, czy z pochodzeniem ma pan sęki? Otarłem się, a tu się było co otrzeć przez te 3 lata, co byłem w kalamburze. Starsi koledzy, Ambroziewicz, czy Litwiniec, Herman i tak dalej, to byli ludzie, którzy no już trochę przeżyli Szelc, przeżyli na tych scenach, którzy trochę więcej wiedzieli i mieli prawo opieprzyć to. A ja byłem nieprzyzwyczajony, że się opieprza, także opieprzali, ja się nie obrażałem w ogóle i słuchałem. To nauczyli jakiejś dyscypliny, jakiegoś takiego dystansu do tego, co się robi, ale tutaj naprawdę bardzo mi pasowała ta fantastyczna atmosfera. Tu bywało godzinami, codziennie siedziałem, nie wiedząc po co. Było z kim pogadać, to jest bardzo ważne. Czas kalambura nauczył mnie dwubiegunowości, a nie w tym sensie klinicznym, bo to jest rodzaj pewna jednostka chorobowa, ale że istnieje coś takiego jak dyscyplina, odpowiedzialność za widza, za tekst, za materiał, i za świat, i za to, co się dzieje na zewnątrz. Kalambur komentował przez metafory i alegorię, bo był taki czas. A jednocześnie też nauczył mnie, że jeżeli masz rozum i masz odpowiedzialność artystyczną, że możesz iść w tak zwaną interakcję, żebym się tu nie wymądrzał, czyli kontakt z publicznością. Tu kiedyś Litwiniec ojciec mój miał swój gabinet. O. A tu była pracownia, pamiętam, jakaś taka stolarsko, jakaś taka. Co tu jest? Tu już jest nic, no ten teatr umiera, no niestety. Tutaj była kabina akustyków, a teraz jest rupeciarnia. Uwielbiałem siedzieć w kabinie akustyków, bo oni zawsze mieli dużo różnych kabelków, dużo w ogóle cyny, fajnie pachniało spalenizną, to tam młodemu chłopakowi to już to graj było. No i proszę bardzo, jedna garderoba, to jest wszystko takie małe, a przez tyle lat ten teatr zrobił 100 premier. Chwała kalamburowcom za to, że przez tyle lat nie oglądali się za siebie, robili swoje. Nie tylko to był teatr, to był przede wszystkim festiwal. Tutaj myślę, że zdziałałem więcej niż na niwie teatralnej. Jednak, bo byłem szefem biura prasowego i sekretarzem do spraw zaproszonych teatrów. Jeżdżałem, zapraszałem różne teatry, szczególnie z Francji, Hiszpanii, Włoch, bo lepiej się posługiwałem tymi językami. Dostawaliśmy zaproszenie z Zachodu, paszport służbowy i $5. Podróżowało się stopem na własne ryzyko.
docierało się do tych teatrów i rozmawiało się z nimi jak wielki przedstawiciel o europejskim rozgłosie, prawda, festiwalu. Byliśmy niezłymi blagierami. Robiliśmy fantastyczną minę do bardzo skromnej nieraz gry i tylko w taki sposób udało się pozyskiwać. Przecież tutaj przyjechało tych naszych gości. Tu przyjechało naprawdę wiele wielkich teatrów i dla mnie i dla wielu innych to była lekcja teatru. To, że mogłem zobaczyć Bread and Puppet dwukrotnie, performance, André Benedetto, Nouvelle Campagne d'Avignon, że mogłem zobaczyć Living tutaj, że mogłem pojechać z Kalamburem na Tagankę, widziałem Wysockiego, jak grał Hamleta, że dzięki temu teatrowi wystąpiliśmy na Broadwayu. To było tajne przejście od tyłu. Przez kabinę oświetleniowców, która była tam gdzieś w dziupli. Ale tam to w ogóle nigdy nie wchodziłem, bo tam było strasznie. I w zasadzie taka scena bez zaplecza. Maleństwo, a po prostu przez 30 lat ludzie walili drzwiami i oknami. To była legenda i ta legenda została do dziś. Serce z kamienia, zimny nos i ręce zimne. Potem nastała epoka kalambura profesjonalnego. To znaczy po egzaminach eksternistycznych część osób tu została i zaczęła tworzyć zwykły repertuarowy teatr, który nie był już teatrem jakiejś określonej idei, był miejscem pracy. Pamiętaj ty, Sytońku. Powiedz, Szczepciu, powiedz co. To się tobie przyda, bo pamiętaj, że nie bida, ale pieniądz to nieszczęście. O! Największym moim zdaniem osiągnięciem tego trzeciego okresu był spektakl nie mający w sobie pozornie nic z rewolucyjności, mianowicie piosenki lwowskie. Ale jednak ten spektakl, chociaż nawiązujący, prawda, do klasyki, był jako eksperyment, jako pewnego typu propozycja, bardzo wówczas oryginalny. To była pierwsza realizacja piosenek lwowskich w Polsce. Reżyserowała Halina Litwiniec i nagle okazało się, że w Kalamburze tworzone są przedstawienia, które już nie mają nic wspólnego z teatrem studenckim, z teatrem awangardowym, z teatrem eksperymentalnym, że tu się udaje czasami zrobić dobre, zawodowe przedstawienie. Uszka grucha, ona słucha, nagli ona głośno śmiech. Ta, co pan wuje, ta ja z Lwowa, ta daj pan spokój, ta ja się na tym znam. Na tej kawałki ja zamorowa, ja w sprawach serca doświadczeni mam. Ja ze swojego doświadczenia późniejszego, kiedy prowadziłam kawiarnię pod Kalamburem, wiem, jak bardzo dużo znaczyło dla Wrocławia to miejsce, w którym tu siedzimy. Było tu ogromnie dużo działań, nie tylko teatralnych, literackich, parateatralnych, wydawniczych. I wiem, że w tych latach 80. do 90. sprawiliśmy wrocławianom dużą przyjemność, że mieli takie miejsce, gdzie odbywały się nie tylko spektakle teatralne, ale dyskusje literackie, teatralne i nawet polityczne. Z Kalamburu wyszła największa 4 czy 5 plastyków polskich. Pongowski, Stanny, Młodożeniec, Getstankiewicz, Aleksiun, Czerniawski. Przepraszam, że jeśli kogoś pominęłam, ale to był ten trzon w Polsce, który się liczy. Szczególnie z mężem, jak rozmawiamy, nieraz nie możemy się pogodzić, że już ten czar kawiarni pod Kalamburem troszkę przeminął. Ale nie mogę mieć do tego pretensji, bo weszło nowe pokolenie z innymi zupełnie
zamiłowaniami, potrzebami, gdzie parę rzeczy przewartościowało się, ale nie znaczy to, że to nie jest ważne, bo w dalszym ciągu są młodzi tu ludzie, kawiarnia żyje. Na tej Kuźniczy się wiele działo i wiele będzie jeszcze działo. Ten napis za dnia słodko, po zmroku wesoło jest niesamowicie aktualny przez tyle lat. Został wymyślony w 1981 roku i w zasadzie cały czas to działa. Potrzebą wprowadzenia nowej energii do kalambura było zrobienie czegoś jasnego, ponieważ kalambur się troszeczkę już zatkał w swojej takiej normalnie dekadenckiej energii. Stąd powstała Kalaczakra, młodsza siostra kalambura. Światełko w tunelu, kolorowa Kalaczakra, multikulturowa. Kalaczakra jest takim fajnym miejscem na co dzień też do spotkania się, ale też tutaj przede wszystkim odbywają się wszystkie koncerty, wszystkie spektakle, wszystkie wydarzenia właśnie artystyczne, które są realizowane przez Michała Litwinca. Na początku pamiętam, jak spotykałam się z moimi znajomymi i opowiadałam, że Kalambur jest właściwie miejscem, w którym się urodziłam i w którym spędziłam pierwsze swoje lata, to zawsze wszyscy się śmiali, mówili, a to w kawiarni chyba. I zawsze musiałam wyjaśnić, że faktycznie jeszcze ten teatr wcześniej tutaj był. Myślę, że ta najważniejsza idea teatru, która właśnie została nam przekazana przez naszych rodziców, czyli żeby rozmawiać ze sobą i wymyślać coś z niczego albo coś w kontrze do tego, co w tym momencie widzimy, jest jak najbardziej zachowana. To było miejsce takie, gdzie przychodzili ludzie i nawet sobie nie zdawali sprawy, że pracują. Wszyscy tu zostawali, jak trzeba było dłużej, to zostawali, malowali dekoracje, malowało się tutaj kawiarnie. To było takie miejsce życia. Tutaj była jedna wielka rodzina. Ja myślę, dlatego kalamburowcy tak wspominają to i tak tęsknią, bo tu był ich drugi dom, a czasami i pierwszy. Zbliżamy się do oficjalnego otwarcia tablicy kalamburu na ścianie budynku, gdzieśmy przez wiele lat przeżyli piękną przygodę. Przed aktem otwarcia poproszę naszego przyjaciela, teatrologa Janusza Deglera. Teatr jest tą szczególną sztuką, która wymaga odbiorcy. I ten odbiorca musi być tu i teraz, bo ta sztuka dzieje się tu i teraz. W związku z tym tak łatwo, nieraz trudno, o to, co nazywamy wspólnotą przeżycia. Ten pejzaż w mojej pamięci wpisany jest przede wszystkim kalambur. Kalambur to jest metafora. Kalambur to jest gra pomiędzy znaczeniami. Właściwie otwiera przestrzeń na każdy typ artystycznego poszukiwania. I plastyka, i muzyka, i przestrzeń literacka. Wszystko to mieści się w formule kalambura, który mógłby na nowo tutaj skrzyć w tej maleńkiej salce, na tej pięknej ulicy. Bardzo bym tego chciał i jeżeli by mi jeszcze starczyło sił, to chętnie bym tutaj trochę paliwa jeszcze do pieca tego podrzucił.